orang tuanya bukan persoalan biayanya, tetapi meninggalkan pekerjaan dan pergi di Makassar ini menunggu dokternya karena antri lebih dahulu, nanti jam 11 malam baru dilayani. Sementara mereka tinggal 73 kilo dari kota Makassar. Jadi bukan persoalan biayanya katanya, tetapi persoalan menunggunya dokter. Dan setiap bulan saya keluarkan uang 2 juta lebih untuk kemana kamu. Ya itu yang saya panggil Pak Hamzah bersama ibu ke rumahnya. Ibu dia langsung, saya tidak diambil gambarnya. Loncat kemana-mana. Lalu kemudian diajarlah orang tuanya untuk memakai gas spray. Ya, alhamdulillah saya telepon orang tuanya. Magar dia tahu reku. Nasa dena nama tojo. Tidak lagi kejang-kejang, baru 1 kali. Besoknya lagi saya telepon. Bagaimana nih kemanakanku? Nasa ngelok nih mandre, sudah mau makan. Alhamdulillah sekarang tidak pernah kejar-kejar lagi. Padahal itu yang sangat luar biasa ini. Baru 1 hari sudah tidak pernah kejang. Orang tua saya juga berikan satu yang apa nih yang plus. Yang plus. Yang begini, yang saya kasih orang tua saya. Plus. Saya bilang coba-coba gak ya ini. Kebetulan juga baru ada obat dikirimkan oleh adik saya dan Timika. Obat dokter diminum juga. Ini juga diminum. Pagi jam 10 itu saya ditelepon. Wih malah ada ya mak. Saya kaget. Ya saya sebagai orang yang memberikan obat mati nih. Pasti saya dicerita luar biasa dari orang tua dan ada ini karena saya berikan saya datang. Minum nih ya Pak Burai barangnya sedih Pak Burai dokter enak keringat kan rindu ya kan mereka alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalau gitu. Terjemahan ada di bawah nah. Ada yang tidak paham bahasa Bugis. Ya. Alhamdulillah bukan. Lalu kemudian besok coba-coba makin minum tutung ini obat. Besoknya saya telepon, Mak, bagaimana tidurnya Mak? Enak tadi malam tidurku tidak batuk Mak. Ya. Padahal sudah tahunan batuknya, baru 1 kali disemprotkan, digoyang, sudah tidak batuk lagi. Alhamdulillah luar biasa. Dan 5 sambil sama ibu dengan Pak Hamzah, ya 5. Tintong lagi. Setelah itu kemudian ada kakak ipar. Dia divonis oleh dokter kanker payudara. Dia juga sudah keliling berobat karena orang berpendidikan. Dia master keliling obat Enkatona Sandrom, Enkatona medis. Dia pakai, kan namanya mau sembuh, apa saja dilakukan kalau mau sembuh. Lalu kemudian saya datang sama-sama mengajar. Kenapa kakak? Karena sakit sekali ini dia tidak bisa kan pakai BH. Ya, dia tidak bisa pakai BH dan dia juga tidak bisa angkat tangan kirinya. Ya, dia tidak bisa angkat tangan kirinya. Saya berikan yang besar ini. Regular. Ini yang besar ini. Tapi saya kan tidak paham kapan dipakai ini, kapan dipakai yang satu. Saya sampaikan minum saja, disemprotkan di bawah lidah. Ya, disemprotkan di bawah lidah. Ini malam ya atau pagi? Malam. Saya sampaikan pagi, minum saja saya bilang semprotkan dalam. Semprot di bawah lidah. Saya sampaikan, lalu kemudian disemprot orang itu. Ya, acu juga. Kata apa yang Pak dokter katanya saja. Selama ini saya sudah keliling belum sembuh-sembuh. Saya coba-coba semprot sedikit, disangkanya parfum. Sangka parfum. Dia semprotkan. Besok saya telepon, mau kemana Kak? Saya kira waktu mengajar ini. Dia sampaikan kepada saya kira sakit. Dia bilang tidak, sakit ini karena pakai BH. Itu baru 1 kali. Lalu kemudian